Ya. Ya. Aduh, alhamdulillah banget ini, Bang Haji. Mudah-mudahan ini bermanfaat ya. Ini Amin. kalau kita baca sampai tamat, ilmu kita tambah. Insya Allah. Ah, terus begini, Bang Haji ya. Saya kan di rumah punya lampu, lampu Aladin. Nah, itu kalau digosok keluar roti sama keju. Nah, inilah Bang Tahyudin yang bisa bikin Betawi maju. Cakep. Bang, Ya. kalau digosok keluar roti sama keju, lebih enak lagi keluar korma. Ya, nggak? Cakep. Kalau Betawi pengen maju, ayo kita kerjasama. Cocok. Cok gali gacok. Cocok. Sip. Cara gue udah juara tuh, gue juga pengen ngerasain kaya tuh, pengen punya duit banyak jantung. Soalnya bini. Oh, jual, Bang. Iya. Alhamdulillah. Ay. Ayo bisa punya duit banyak ya, Bang. Bener, Po. Eh, apa-apaan lo? Ini tanah nggak bakal gue jual. Enak bro, lu aja ngomong kagak punya otak. Ini warisan ya, kagak bakal gue jual sampai kapan juga. Sebab apa? Berapa banyak contoh-contoh orang begitu jual warisan, akhirnya dulu dia punya kontrakan, akhirnya sekarang anak bininya pada ngontrak. Apa kita mau begitu? Tuh, jantung. Gua kata juga jual, biar gue juga ngerasain kaya. Bodoh amat datuk dah, pokoknya jual ya, Tuk, ya. Ah, gak bakal gue jual. Biar lu nangis darah. Kagak bakalan gue jual. Abang mah jahat banget sama bini. Oh, sedih, Bang, abang aja dijual kebon. Lu kagak ngerti urusan. Berapa banyak contoh orang yang begitu jual warisan, akhirnya hidupnya pada kebelangsak. Enak aja lu. Mbak, biarin, jangan dengerin apa kata mereka mah, Mbak. Iya. Tetap jangan dijual di kebon. Pokoknya kita jangan jual. Iya, Mbak. Jantung, dengerin ya. Pokoknya sampai kapan juga warisan lu jangan jual. Kagak bakal gua jual. Udah tuh, cara gua mau jual aja udah. Biar gua juga jadi orang selain orang kaya tuh. Aduh. Ya Tuk ya, jual ya, Tuk ya. Biar gimana juga, biar lu nangis darah, kagak bakalan gua jual. Ini dia tadi salah ngomong, Bang. Iya, Bang, iya. Ntar pada Maksudnya sana. mainin gitu. Ntar dia yang milih. Ada yang dari sini nih kameranya, Neng. Ah, langsung ya. Tuh ada tuh yang langsung. Uut kan ada sebelah sini. Nggak, ntar saya muter-muter aja ntar. Oh, iya, iya. Potong-potong. Bismillahirrahmanirrahim. Banget nih, Bang. Ini Kampung Jantung telah memberikan hadiah nih buat Abang selaku pembina Benam.